Ndi nthawi ya nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Happy Mzembe. Poyamba tione mitu yake. Ripoti la World Bank lapeza kuti mlingo wa chimanga chomwe dziko lino komanso maiko ena kumwera kwa Africa akulole chitsika. Bungwe la Public Service Pension Trust Fund ladandaula kuti boma likulephera kupereka ndalama za pension za ogwira ntchito wake mu nthawi yake. Bungwe la MHRC lati apolisi achite kafukufuku wapadera pa za ogwira ntchito pa chipatala china ku Karonga yemwe amapitira kuonerani nkhanizi. Ripoti la World Bank lapeza kuti mlingo wa chimanga chomwe dziko lino komanso maiko ena akumwera kwa Africa akolole chitsika kamba kang'amba yodza kamba ka nyengo ya El Nino. Pokhazikitsa ripoti ili mu mzinda wa Lilongwe, mkulu woona za chuma ku World Bank mdziko muno a Jacob Angel anati kusakhazikika kwa chuma kwachititsanso kuti zokolola zichepe komanso zaphinja nkhani yokhudza pokhala kuphatikizanso moyo wa nzika. Dickson Chifwati Gondwe walemba ripoti. Ripoti latsopanoli lomwe ndi lachinambala 19 akuluakulu a World Bank apeza kuti nkhani za chuma zikupitirira kusokonekera mdziko muno zomwe akuti zaphinjanso moyo wa nzika za dziko lino. Pofotokoza za ripoti ili, mkulu woona za chuma ku World Bank mdziko muno a Jacob Angel anati ngakhale dziko lino lachilimika mu ntchito za malonda, katundu olowa mdziko muno ndiyemwe akuchuluka kuyerekeza ndi katundu yemwe dziko lino limatumiza ku maiko akunja zomwe akuti nzosathandiza pa ntchito yokonzanso chuma chake. A Angel ati ngakhale dziko lino lapanikizika m'magawo osiyanasiyana pa chuma, mwayi ulipo wokonzanso mavuto maka pokhazikitsa ndondomeko zodalirika. Nduna yoona kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza yati boma liyesetsa kuyitanitsa chimanga kuchokera ku maiko akunja pofuna kuthana ndi vuto la njala lomwe likuoneka kuti lakhudza kwambiri nzika zina za dziko lino. Ripoti la World Bank lomwe pa Chingerezi amalitcha Malawi Economic Monitor limaonika zamene chuma chikuyendera mdziko lino komanso magawo ena osiyanasiyana achitukuko. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Dickson Chifwati Gondwe. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti nzika za dziko lino zayamba kumanga nyumba zomwe ndi zolimba komanso zopirira ku ngozi za dzidzidzi. Nduna za malo a Deus Gumba yati dziko lino likupitirira kutaya miyoyo komanso ndalama pa nthawi ya ngozi zotere, choncho kumanga nyumba zolimba ndikofunika kwambiri. Zoleka Nanguwo walemba ripoti ili. Nduna za malo a Deus Gumba yati ngati nduna akufuna kunikira ndondomeko yokhudza kumanga nyumba mdziko lino kuti idzitsogolera anthu momwe angamangire nyumba zopirira ku ngozi. Iwo ati boma lipitirira kuphunzitsa anthu zakufunika kumanga nyumba zopirira ku ngozi komanso zosalowa mthumba kuti anthu okhala m'madera aku midzi nawo akwanitse kumanga nyumba zolingana ndi malamulo a dziko lino. Tikamachita plani yakwana nthawi tsopano kuti malingana ndi nthawi zimene tikudutsamo, nyengo zosiyanasiyana zimene tikudutsamo, tinaona mmene mwina za nyengo zinatiwonongera miyoyo ya abale athu komanso nyumba. Tunena kuti tibwere pano tionetsa Malawi kuti ife ngati kunduna tili mapulani okwanira kuti timange nyumba zimene zili zolimba komanso nyumba zoti zikhozokhala pa mtengo wabwino zoti zikutumikire Amalawi. Mkulu wa Catholic Relief Services mdziko lino Asekai Mudoni wati izi ndi zofunika mdziko lino maka pa nthawi ino yomwe dziko la Malawi limakhudzika kwambiri ndi ngozi zodza kamba kakusintha kwa nyengo. Iwo ati pali kuperewera mu malamulo omanga nyumba kamba kuti samafotokoza zakumanga nyumba pa nthawi yomwe anthu akhudzika ndi ngozi za dzidzidzi. Kafukufuku aposachedwa yemwe mabungwe a Center for Social Concern ndi Habitat for Humanity anachita anaonetsa kuti zitenga zaka 23 kwa munthu ogwira ntchito mboma yemwe amalandira malipiro ochepa kuti amange nyumba yabwino mdziko lino, zomwe agumba ati boma liyika ndondomeko zoyenera zoti Amalawi onse akwanitse kumanga nyumba zotere. Zuleka Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. Bungwe la Public Service Pension Trust Fund ladandaula kuti boma likulephera kupereka ndalama za pension za anthu ogwira ntchito mu nthawi yake zomwe zikusokoneza kayendetsedwe kathumbali. Wapampando wa bungwe la PSPTF James Daire Kumwenda wanena izi pokazikitsa ndondomeko yoyendetsera bwino bungweli ya 2023 mpaka 2027. Lea Malekano ayindi zambiri. Wapampando wa bodi ya Public Service Pension Trust Fund James Daire Kumwenda wati ngakhale akukumana ndi mavutowa koma ntchito za bungweli zikupita patsogolo ponena kuti padakali pano ali ndi mamembala oposa 113,000 ndipo thumba la ndalama lakwera kuchoka pa 14 billion kwacha mu 2017 kufika pa 349 billion kwacha padakali pano.
Akumwenda ati panali mgwirizano ndi boma kuti lipereke ngongole zonse mu zaka 8 koma pano zakazi zikutha ndipo ndalamazi sinamalize kubweza. Chifukwa choti ndalama ija ndi yayikulu komanso tikudziwa kuti boma lili ndi mavuto azachuma. Nde tinapempha kuboma kuti mwina malo moti angotipasa ndalama yonse pakamodzi atipase zinthu zina monga mwina mafamu amene boma ili nawo oti sikugwiritsa ntchito moyenera panopo olo mwina angokhala palinso malo mwina mphepete mwa nyanja. Boma lili ndi malo likhoza kutipasa malo aja tiwerengerana kuti zimene zozo zikukwana ndalama zingati ndi kuti tichoserana ku ndalama ija boma lili nawo. Mkulu woona za ndondomeko za chuma ku nduna za chuma a Adwell Zembere wati thumba la ndalamali lapereka mpumulo ku boma opereka ndalama za penshoni kwa anthu ndipo ayesetsa kubweza ngongolezi. Ndithu ndife okonzeka kuyesetsa kuti thumba limene lizikula makamaka poonetsetsa kuti tikupereka ndalama zimene tadula mu nthawi yake. Komabe nthawi zina zimavuta chifukwa cha amene zilili kubomako kutengera kuti zofunikira nzambiri monga mukudziwa inu mupeza pena pafunika mankhwala mchipatala, pena mupeza kuti ofunika timange bridge pena la kokoloka. So pali zinthu zambiri zimene boma limapanga. PSPTF yati kufunitsitsa kuti zipereka ndalama kwa membala ake mu nthawi yake. Ndipo padakali pano akuyesetsa kukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zopezera ndalama monga kumanga nyumba za makono ku Lilongwe ndi ku Blantyre, zochititsa lendi ndi kuchita ulimi wa magede. Anthu a midzi yozungulira Mang'omba mdera la Fumu Kapeni mboma la Blantyre adandaula kuti azimayi oyembekezera kuvutika kupeza chithandizo choyenera pomwe akuti amayi 12 pa 100 aliwonse akuchirira pa khomo. Mkulu woyang'anira namwino pa chipatala cha Limbe Grace Yakobe wauza tolankhani lachinayi kuti azimayi ambiri akumanyinyirika kupita ku sikelo komanso kuti ena mwa iwo akumachirira pa khomo kapena munjira popita ku chipatala chifukwa chakutalika kwa mtunda opita ku chipatala. Christopher Sande ali ndi ripoti. Mtunda wa makilomita 13 kuchokera midzi ina yozungulira Mang'omba kukafika ku chipatala cha Limbe ndi wautali kwambiri kwa amayi oyembekezera. Izitu zakhala zikuchititsa kuti amayi ambiri oyembekezera asamapite ku sikelo pomwe ena mwa iwo akhala kumasankha kuberekera pa khomo pomwe ena akhala kuberekera njira popita ku chipatala. Mayi wina oyembekezera Tianjane Kansunje ndi Group Village Headman Mang'omba apempha boma ndi mabungwe kuti awamangire chipatala chatsopano kuti anthu a midzi yokwana 27 deralo adzipeza chithandizo mosavuta. Zovuta zomwe timakumana nazo timayenda mtunda wautali kuti tikachipeze chipatala. Kuna timangire chipatala pafupi kuti tisamavutike. Vuto lalikulu kwani ndi kutalikira ulendo oti tikafike malo ochirira komanso kusamva uphungu omwe iwo amapasidwa kuti no nzimayi oyembekezera akuyeneka akachirire ku chipatala. Mkulu woona za anamwino ku chipatala cha Limbe Grace Yakobe akuganiza kuti kufikira deralo ndi zipatala zoyendayenda komanso kumanga chipatala chatsopano kukhoza kuthandiza kwambiri, komabe alimbikitsa amayi oyembekezera kuti apewe kumachirira pa khomo. Kwambiri amene amachitika ndi oti azimayi amapezeka kuchirira njira kapena achirira pa khomo, komanso azimayi amapezeka kuti akuyamba mochedwa sikelo kapena sakubwera ndi komwe ku sikelo kuzayamba. Pano wachiwiri wamkulu ku bungwe la Seed Global Health Apachalo Machere ndi Associate Professor Yusula Kafulafula aku University ya Kuhes ati apitirira kuthandiza chipatala cha Limbe kuti amayi oyembekezera adzilandira chisamaliro chokwanira pa nthawi yochira. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Happy Mzembe. Tili ndi zambiri nkhani pomwepo. Mwayi wanzama ofukula ndi manja khasu lilipo kwa Malawi tonse. Inde ife tadala potsatira njira zamakono za Digital Financial Services zomwe zafika kuno ku Malawi. Inde izi ndi njira zamakono zotumizira ndalama polipirira kapena kugulira katundu osiyanasiyana popanda kugwira ndalama yeniyeniyo kapena kuti kashi m'manja.
zingatheke bwanji zimenezi? Eya, bwerani pa Chatoloma Art Ground mboma la Kasungu lachisanu pa 26 July 2024 kuyambira nthawi ya 8 koloko mmawa, pomwe ya Ministry of Finance mogwirizana ndi a Reserve Bank of Malawi akhala kukhazikitsa kampeni yophunzitsa anthu mdziko muno kagwiritsidwe ntchito ka njira zamakono zotumizira ndalama polipira ndi pogula katundu osiyanasiyana. Mlendo olemekezeka pa mwambowu ndi nduna ya zachuma olemekezeka a Simplex Chichola Banda MP, ndipo padzakhalanso alendo ena osiyanasiyana monga Governor wa Reserve Bank ndi akuluakulu amabungwe onse ona ntchito zachuma mdziko muno. Kandimverere anakanena za m'maluwa, ine ndiye ndili konko basi. Ehede, bwerani pa Chatoloma Art Ground lachisanu pa 26 July 2024 kuti mudzamve zambiri za njira zamakono zotumizira, kulipirira ndi kugulira katundu zotchedwa Digital Financial Services. Amayi ndi abambo, achinyamata, ochita mabizinesi, bwerani nonse mudzazimvere nokha pakuti zokumva kuperekesa mutu. Digital Financial Services, njira zophweka zachangu zotetezeka. Tengani ngongole pa foni, kulipila pa hototela, kugula ndi post machine. Tengani ngongole pa foni. Yogawa. Bungwe la Chewa Heritage Foundation Chefo likukuita nani nonse kumwambo wa chaka chino wa Chewa womwe udzachitike loweluka pa 3 August 2024 m'mudzi mwa Msampha. Tiye chadza kuyambira 7 koloko mmawa mpaka 5 koloko madzulo. Cholinga cha mwambowu ndi kutsegulira malo yomwe Chefo yagula. Mukafuna kudziwa zambiri, lankhulani ndi a chairman wa organizing committee Dr. Sefren Kumura pa 0999-878-855 kapena mneneri wa Chefo a Jime Chikuni pa 0999-218-116. Tiyeni tonse kuti tikasangalale ndi magulu achichewa uku tikudya zakudya zachichewa. Yogawa. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. takulandiraniso ndipo tione mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. World Bank lapeza kuti mlingo wa chimanga chomwe dziko lino komanso mayiko ena kumwera kwa Africa akolole chitsika. Bungwe la Public Service Pension Trust Fund ladandaula kuti boma likulephera kupereka ndalama za pension kwa ogwira ntchito ake mu nthawi yake. Bungwe la MHRC la polisi achite kafukufuku apadera pa zogwira ntchito pa chipatala china ku Karonga yemwe amapitirira kulandira malipiro khoti litagamula kuti ndi olakwa pa mlandu wina. Mzamasewero bungwe loyendetsa ligi yaikulu ya mpira mdziko lino yati sipakhala kupuma pakutha pa chigawo choyamba cha ligi ya chaka chino. Tipitirire ndi nkhanizi. Bungwe lamenyera ufulu wa chibadwidwe la MHRC lalangiza polisi kuti achite kafukufuku wapadera pa chifukwa chomwe ogwira ntchito wina pa chipatala chaching'ono cha Lupembe amapitirira kulandira malipiro khoti litampeza olakwa pa mlandu wakuba mankhwala. Poyankhula ku Karonga lachinayi atapereka zotsatira za kafukufuku wawo, mmodzi mwa makomishonala ku bungweli a Boniface Massa wati bungwe loona zogwira ntchito za umoyo lichitenso kafukufuku wina pa zomwe apeza kuti ogwira ntchito ena akumataya nthawi yayitali ku zipatala zawo osati za boma. Adam Zotaninge walemba ripoti. Mwezi wa Disemba la chaka chatha bungwe la Malawi Human Rights Commission linachita kafukufuku okhuza mphekesera zimene zinamveka pakaphwanyidwa ka ufulu wa anthu pa nkhani za umoyo pa chipatala chachikulu cha boma la Kalonga. Kafukufukuyo akusatira madandaulo amene anthu anapereka okhuza kubedwa kwa mankhwala, kukwera kwa chiwerengero cha imfa za mayi apakati, komanso kuti ogwira ntchito za umoyo ena akupitirira kutenga nthawi yayitali kugwira ntchito ku zipatala zawo osati za boma. Poyankhula pamene amapereka zotsatira za kafukufukuyu, mmodzi mwa makomishona ku bungweli a Boniface Massa asindika kufunika kuti
apolisi ayenera kuchita kafukufuku wapadera ndi cholinga chofuna kuziwa kuti nchifukwa chani ogwira ntchito za umoyo wina pa chipatala chaching'ono cha Lupembe amapitirira kulandira ndalama chonsecho khoti inampeza kuti ndolakwa atapezeka ataba mankhwala pa chipatalacho. tapeza umpononera kuti azimayi achichepere kuno Ukalonga amwalirako mbuyomu chimene chionetsa kuti panali kulekereredwa pa anzathu ogwira chipatala so tapemphaso anzathu aku Ministry of Health kuti aonetsetse apange kafukufuku kuti kagwiridwe ka ntchito kwawo kamene kanapangitsa kuti anthu amene wawa titayi miyoyo ya anthu amene tayimina miyoyo ya ana pakhale kafukufuku okhazikika kudzera kwa anzathu achipatala ku Ministry of Health komanso chipatala cha Kalonga kuti tipewe ngozi ngati a David Sivale ndi mkulu wa zaumoyo mbomali ndipo umu ndimene anayankhira. Kwa ife litithandiza kuti zina ndi zina zomwe sizinali kuyenda bwino tikonzemo ndiponso zithandizanso kuti magawo ena omwe anthu mwina zomwe zinakambidwa zija sizinali zoona zitithandiziranso kuti anthu amvesese mavuto omwe ena tili nawo kuti apitirize kumalandira chithandizo choyenera pa chipatala chathu pano. Pakadali pano mmodzi mwa anthu omenyera ufulu mbomali a Obed Mkandawire alangiza bungwe la Malawi Human Rights Commission kuti liyenera kuchita zimene alonjeza ndi cholinga chofuna kuthana ndi mavuto amene anthu akukumana nawo kuti apeze thandizo za umoyo mbomali. Malo mwa Zodiac ndine Adams Clement undani. Tsopano tioneko nkhani za masewero. Bungwe loyendetsa ligi yayikulu yati pakhala kupuma pakutha pa chigawo choyamba cha ligi ya chaka chino kuti ligi idzathe nthawi yabwino. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la Super League of Malawi Adonix Chilonga watiuza kuti chigawo chachiwiri chiyamba kumayambiriro a August ndipo pali chikonzero choti chidzatha mwezi wa Novembala. Mndandanda watsopano wa masewero a ligi waonetsa kuti chigawo choyamba chithala chinayi sabata yamawa. Sambanda walemba ripoti. Achilonga ati sabata ziwiri zimene matimu amu ligi yayikulu amawapatsa m'mbuyomu kuti apume chigawo choyamba chikatha azichotsa kamba kuti kuli nthawi yochepa potengera kuchuluka kwa zochitika kuphatikizapo masewero a timu ya dziko lino m'mipikisano ya World Cup ndi Africa Cup of Nations. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la Solomuyo watinso masiku a mipikisano ya FDH Bank, Castel Challenge ndi Airtel Top 8 zilinso mkatikati mwa ndondomeko ya masewero a chaka chino imenenso ikuyenera kupereka mpata ku timu ya Flames mu mpikisano wa Africa Cup of Nations pakati pa miyezi ya Septemba ndi Novemba. Malinga ndi Achilonga, chigawo chachiwiri cha ligi ya chaka chino chiyamba pa 3 August ndipo pena masewero adzikhala mkatikati mwa sabata pofuna kuonetsetsa kuti ligi isadutse mwezi wa Novemba isanathe. Kalenda yathu imene ilili ya season ino ndi kalenda yoti ili ndi zochitika zambiri. Ndi chifukwa cha chimene chichi tikufuna tionetsetse kuti nthawi imene tinapanga plani kuti tikamafika Novemba ligi yathu ikhale itatha tikwanitse kupanga zimenezo. Tikangokhala ndi matama oti mwina tikhale ndi break mwina kusogoloko sizingatiyendere. Tikapanga ma cup game tikaona mene national team yathu imapangira chinthu choti aliyese akuchiona. So ndikukhulupirira kuti matimu athu amene ali stakeholder number 1 akudziwa ndipo amvetsetsa. Pakadali pano mkulu oyendetsa ntchito za timu ya Silver Strikers Patrick Chimimba wati pali zofowoka zina zimene zachitika mu chigawo choyamba cha ligi koma adindo adzikonze pamene chigawo chachiwiri chikhale chikuyamba. Chigawo choyamba cha ligi ya chaka chino chinayamba mu April ndipo bungwe la Solomu linakonza kuti ligi idzathe pa 10 Novemba. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wamanja mdziko muno lati ipereka theka la ndalama za ligi ya chaka chino ya Salima Sugar kumphoto pofuna kulimbikitsa mpikisano waukulu pakati pa matimu. Mtsogoleri wa bungwe la Netball Association of Malawi Afetumbiko Mwantemange Gubuduza wati matimu amene anasewera mu ligi chaka chatha sanakhutire ndi kagawidwe ka ndalama za mphoto koma patsopano zikhala zokwera m'maboma mzigawo komanso ndime ya matimu akuluakulu. Amwantemange Gubuduza ayamikira kampani ya Salima Sugar Limited kamba kuonjeza ndalama za ligi ya chaka chino ndi lonjezo loti zigwira ntchito yoyenerera. Chumachi wasadandaule chumachi chithera kumalo amene akupita paizi pande yonse tiakusunga kuti iwo asunge akapezeke kuti apereka ndiwo eti ola kati pasafe tipezeka kuti ndalama yonse ipita malo amene akuyenera kukhalira. Chimene timapanga ife nchonena kuti ngati mene avomereza chonchino ifeyo tapanga kale draft budget chatipanga submit iwo ayankhule mene angathere kuti ati chendisantinani sinthani yapa kapena mukuti pakuti chimene atakaikapita choncho avomera choncho mmene momwe ndimene tapangira spend because munthu ngati akupereka ndalama amakuuza
kuti ine ndifuna ndama ilowerapo idolerapo. Ife ntchito yathu ndikupitisa ndama mati malo amenewo ndife budget itakonza budget yotitumiza kuti ifeyo plan yathu yapangidwe spend yake nthawawa nde part of my expenditure yake imene ndanenaja ndotena kuti almost over 50 million ikupita ku prize money at district, regional and national level. So ifeyo ndithu tukena kupanga zimene watiuza komanso budget iyo imene muna mmene kupangira spend mumene tapangira plan mathakatiuza ndi kuti ifeyo chimene chondi chimene tapangire spend. Ma auditors akabwera ndikuti azipanga review kuti kodi ma view spend ndi imene budget yako inalili kuti budget iyo ndi imene vomerezedwa ndani ake amene atipasa ndalama. Kampani ya Salima Sugar Limited yaonjezera ndalama za ligi yake kuchoka pa 40 million chaka chatha ndipo chaka chino ligi ndi ya 80 million kwacha. Abwesta Kosa mundu wa mpando wa kampani ya Salima Sugar Limited. Ndi chisangalalo cha kampani chifalikireso ku timu imene yamanja ya Azimai. Chisangalalo cha kampani chikubwera chifukwa chani? Chifukwa choti kampani pakali panopa ikuyendesedwa ndi tokatoka Malawi. 2 pamene sugar anavuta kupezeka kuti inakhala yoyambirira kutulutsa sugar mu dziko muno mpaka nkhawa yonse imene nda Malawi inakhala kuti no yachepa, Salima Sugar atulukira poyera. Chachitatu chifukwa choti titokatoka mene ankayendesa kampani kali palibepo ankachokera kunja amene mwina amalinga ndalama zambiri zimatuluka pano paona kuti no tisungako ndalama zotina kuti sizonongedwa athu munjira ngati imeneyo. Sonza kuti tikayenda kuti ngati mwina surplus titero kapena kuti mwina ma savings chankho cha chizungu zosunga ziliko. Ndi chifukwa cha kusangalala kumene koko titaona kufunikira kuti NAM athandizidwe pochoka pa 40 million tuna kuti kuli bwino tingaonjeza so 40 ina kuti kale 80 million at 100% doubling kuti timu imene ipite patsogolo. Ndi chimene chapangitsa kuti ationgezere chifukwa cha chisangalalo cha kampani kuti kampani ikuchita ngati kuchita bwino tsogolo likuoneka chifukwa cha kusangalala kuti tipitirizenso kuthandiza timu imene yakhale kuthandiza. Avanso ndipo pa mapeto pa nkhanizi kumalisana siyani tionenso mitu yake.